Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Кевкстематне. Кода тевтне? А тонь? Тон эрзят? Сон тесэ, тонь марто? Цёрынесь покш? Ули мелеть мезеяк симемс? Косо тонь нись? Эйкакштнень марто? Кие те? Тейтернесь покш? Тонь машинат покш? Зяро сонзэ питнезэ? Тонь машинась тесэ? А тонь мирдеть? Сон тесэ? Тонь ули машинат? Косо мирдеть? Косо сон? Косо тынь эрятадо? А сон? Тынк улить эйкакшонк? Косо ней тонь нись? Косот эйкакштне? Сынь мартот? Датив. Основной склонениясь кинень, мезнень, ялганень, цецянень. Определенной склонениясь кинень, мезентень, те тейтерентень, се кудонтень. Притяжательной склонениясь кинень, аватень. Вейкень числасо, ламонь числасо. Основной склонениясо ялганень, ялганень. Определенной склонениясо се тейтерентень, сеть тейтертненень. Притяжательной склонениясо тонь аватень. Невтемга: Мон молян Бориснэнь. Минь миинек кудонок Иваннэнь. Тонавтыцясь толкови валонть студенттнэнень. Мон максан книга ялгантень. Мольть чувтонтень. Петя невтизе налкшкензэ лелянстэнь. Сон рамась мяч цёранстэнь. Монь нинтень эрявить ламо ярмакт. Зярдо тонеть эряви молемс ванды врачонтень? Минек ялгантень мезеяк а эряви. Сонензэ охота рамамс мезеяк аванстэнь. Течи улить сёрмат сазоронень? Анна мерсь тетянень, келя сизесь. Мон максыя машинам эсень ялгантень. Вастомазонок!